والصلاة والسلام على رسول الله. الحكمة من مشروعية النكاح. Хьикмат зуда ялорах я маре яхарх. الرجل стаг а, المرأة зуда а. النكاح, никахь, من أعظم الروابط الاجتماعية. Иза уггаре чӀогӀа уьйр ю иза юкъараллехь йолуш йолу. التي تربط بين الرجل والمرأة, стаганна а, зудчунна а юкъахь йолуш йолу уьйр ю иза чӀогӀа, никахь бохуш дерг. وقد اهتم الإسلام به اهتماما شديدا, бусулба дино чӀогӀа терго йина хӀума ду и никахь. حيث ذكر النكاح في كتاب الله في أكثر من 23 موضعا. Къуръан чохь 23 меттехь хьахийна ду никахь бохуш дерг. وأعلى من شأنه, цу никахь болх Дала айбина бу. ووضع له ضوابط, эцу никахьан шен бакъонаш ю Дала охьаехкина. وأوضح الحكمة منه, Дала хьикмат билгалдаьккхина, и никахь хӀунда хуьлуш ду нах никахь дар. ومن ذلك, цу Делан хьикматашах ду, المحافظة على النسل واستمراره. Иза, и никахь стаг зуда ялийча, я зуда маре яхча, тӀаьхье ларъяр ду цигахь. И тӀаьхье яржар ду цигахь. قال تعالى, Дала боху: هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها. Цу Дала кхоьллина шу латтах. Дала кхоьллина Адам латтанах. واستعمركم فيها, эцу латта тӀехь Дала шуна бахам белла, дахар делла. حصول العفة, шолгӀа долу хьикмат, иза стаг хьарам долчу хӀуманах гена волу-кх иза. Целомудрие боху дуй, иза хуьлу-кх цу стеган никахь хилча, зуда ялийча я зуда маре яхча. Хьарам хӀуманна чу ца эга иза. ТӀаккха зина ца леладо цо. Пайхамара аьлла: من استطاع الباءة فليتزوج. Шух ницкъ кхочуш верг, ницкъ кхачар дегӀан могушаллица, вуьшта материальный шинне агӀор. فليتزوج, зуда ялайойла цо боху. فإنه, и зуда ялаяр, أغض للبصر, бӀаьргана, бӀаьрг ларбар тӀех чӀогӀа ду иза. وأحصن للفرج, бехке меттиг ларъярна тӀех дика ду иза. المودة والألفة. Иштта и никахь зуда ялийча я зуда маре яхча, хуьлуш дерг хӀун ду, вовшийн юккъехь марзо а, безам а. Иза хьикмат ду никахь хиларна, зуда ялаяр я маре яхар. قال تعالى, Дала боху: ومن آياته, Делан аяташах, билгалонашах ду, أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Дала кхоьллина шух шуна зударий. Дала Адамах, цунна пӀендарх схьакхоьллина Хьава. لتسكنوا إليها, шу цаьрга товжа, синтем хила шу вовшах. وجعل بينكم مودة ورحمة. Дала шуна юккъехь безам а, къинхетам бина. ХӀусамда, хӀусамнана. Дала царна юккъехь безам бина, къинхетам бина вовшах. الاستمتاع بالحلال. Иштта хьанал долчу агӀор марзо эцар хьикмат ду никахьах. قال تعالى, Дала боху: نساؤكم حرث لكم. Шу зударий, шу хӀума дӀайоь меттиг ю боху. فأتوا حرثكم أنى شئتم. ТӀаккха хӀума дӀайоь меттиг шайн луучу агӀор юкъаметтиг лелае. Бохург хӀун ду, доьзал хьан хуьлуш йолу. Зудчух доьзал хьан хуьлу. Ахь буьртиг дӀабийча синтара хьан ма-хиллара, юкъаметтиг лелийча доьзал хьан хуьлу. Цундела юкъаметтиг лелочу хенахь Дала магийна йолуш йолу, бер доьзалхо хьан хуьлуш волчу метте, шайн луучу агӀор юкъаметтиг лелае боху Дала. Иза Дала магийна долуш долу марзо эцар ду иза. Иштта цунах хьикматах никахьах хьан хуьлуш дерг хӀун ду? التعاون بين الزوجين. ГӀо ду-кх вовшах хуьлуш долуш, зудчунна а, хӀусамдена а. على, мичу хӀуманна тӀехь? على المصالح الدنيوية. Дуьненан хӀуманна тӀехь, дуьненан маслахьаташкахь вовшах гӀо хуьлу. مثل الانتفاع بالأبناء. Берашах, масалан, цаьршинна хуьлуш болу пайда санна, وتربيتهم, уьш кхиорехь, وإصلاحهم, уьш нисбарехь. Вовшах гӀо хуьлу цаьршинна. Я, масалан, нана бер кхио доладелча, нанна хала хуьлу, я дена бераш кхио доладелча, хала хуьлу. Шиммо вовшах гӀо а деш кхийча, атто хуьлу цигахь. Иштта вовшах гӀо хуьлу зудчунна а, хӀусамдена а, мичу хӀуманна тӀехь? المصالح الأخروية. Эхартахь долуш долу маслахьатан. مثل, масалан, التحفظ من الوقوع في المحرمات. ГӀо ду-кх, масалан, ахь зуда ялийча, зуда маре яхча, ларваларна тӀехь хьарам долу хӀуманах хьарам долу хӀуманна чу эгарх. كشهوة الفرج ونظر العين. Масалан, дегӀан безам меттахбаларе тера, бӀаьрг, масалан, хьажоре тера, и хӀума ца хуьлу стаг зуда ялийча. Шен зина чу вожарх а ларвелла ву иза, бӀаьрг хьарам доцчух дӀахьежарх а ларвелла ву иза. Иза гӀо ду хуьлуш хӀусамдена а, хӀусамнанна а и никахь хиларца. والإعانة على أداء العبادات. ГӀо а ду цаьршинна хуьлуш мичу хӀуманна тӀехь? Ӏибадаташ дарна тӀехь. Ойла кхерсташ яц, вочу хӀуманга дӀахьежаш яц, тӀаккха Ӏамал-Ӏибадат ярна тӀехь алсам ницкъ хуьлу, тӀаккха ойла тӀейоьрза, шайтӀа гена хуьлу. Иштта и пайданаш бу, и хьикматаш дара никахь дарах, никахь хиларх, то есть зуда ялор я йоӀ-маре яхарх долуш долу хьикматаш уьш ду. والحمد لله رب العالمين.